Punna nabattupi basi-bangngia, malai gunturu' tangnga bangngia, nampa nukana paeng kodi nakkale rungkaia. Oh, inakke le'ba' nitaba karenge. Gampang kale-kale, tena kena taba tonja. Iya. Punna lakodi tojeng intu kau, male tinrosi pattunggaling dongkokku, dini battangku kukalengkengi mah. Oh, mana kakolingang tania? Pacce-pacce. Nampa battu bosi bangngia. Dingin pa. Remus. Rammusu anu. Oh, mana kasing remus. Dekai. Annako le'ba' pa nakke jenis kubussang ammale lipa' rua pakkudini pamallokinna paeng tinroa sipattunggale. Iya, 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 iya. Sareka pengaruhna di. Le'ba' pi je'ne' nampa rammu. Lipa' rua pa nakudini. Anna punna tinro paeng nubattui, andi' ronrongi pakaro-karo manna tanynyari punna dale' pona mamo ndikku male. Oh, baik mendengarang je'ne', iya, iya. Punna tinroi nubattui ronrongi. Ronrongi pakkaro-karoi. Ronrongi namammuriang. Iyami saba'. Anna punna nakke paeng nuteai andi', racung memammi kalennu inakke ana' mate pa'natai kau. Oh, anne nikana, anne nikana bura'ne. Mate pa'nampa tea kau kupilei. Anjoe? Masuro bunuh diri bene. Ella mate mama nakke tai kau andi', alania karuanna kupariati ilalanna tassiallang dile. Iya, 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 iya. Tasse're-se're kau bura'ne kammaya lagu. Tena tonja nakana yang ngaseng ri nyawana, tena tonja Karaeng Ta'ala. Anjo. Amma'na, ka punna karaeng baine, se're. Se'reji. Iyaji. Iya memang tommi. Tenamo nasala. Tenamo. Sepoloki. 94%. Anna katala rua nakke tala tallu andikku malekka, iyaji kale-kalenna kupariati paeng napala' biring bobang. Ka punna bangngimo seng sassammi. Takucini punna bangngi. Takuciniki seng muri-murina. Takucini punna bangngi. Anna kupalessa nakke iya inji andikku tinro batena inji kupasambila iya le'bajina tujung dile. Takkulle mantong. Tenamo nakkulle lesso. Ero kinyai, baine maraeng. Tenamo. Tenamo. Ciniki cewek, nau'rangi. Pokokna tena. Tenamo kulle. Anna punna tena pangki sirasang di ri lino ri anja tompi manna ri anja nia' tonja surat nikah. Wah. Pirasa'na dia. Pengaruh cinta kapang. Kalau tidak di dunia, di akhirat. Di akhirat ada surat nikah. Susah kamma. Susah gitu nyo. Narawa kuburu' pisallang andikku male nibacampi talakkinna nampa kukana assangi takurasana male. Cocok tompi na tasigang. Mate, Pak. Tena tamae kusuro. Le'ba'na ne bosi, mae kusuro. Tambore. Tampulu. Anna punna tena para sara, male para anaka pasalla nipasialle kili maki sipadennang. Yo, ta? Kepada mundur kau. Tena na mundur, kamanna ji sipadennang. Kita lolo ji sibuntulu, situnrung muri-muri. Kabeda tong, intu punna lapis pertama siagang lapis kedua. Anna nabuntulang andikku sumpaeng male tiaga seko-sekoa nakukuta'nang napintujing tassungengeng dile. Kuta'nang sa, kuta'nang, kuta'nang. Bagaimana dia bisa dia anu sama kamu? Ikatte na tassungengeng kamma janji. Tassungengeng apa gitu? Ika pissagang tuju, nangalla gua pintuju. Oh. Kenapa tassungengeng, Bapak? Tinggi nyawana. Nabunting siagang tu maraeng. Kudu. Tassisurakkang. Iming-iming. Anna lakuapa nakke tuteaya andi, tau lammoro kalarro iya tollala tute'ne apa mai'na. Oh. Kamma nai' teaji. Munduru'mi. Tena, mane nai' teaji. Punna bene ka'doro. Anna tena pa mai mantompa male nakugio ri ballakku na punna sarring kuntungku tinro kalengkeng di. Untungku naung kalengkeng daripada bene ka'doro kugappa. Kukana nakke bura'neji ka'doro, bene seng jana ka'doro. Maraeng minjo. Anna lakuapa nakke tu kuttua male tutuku jai tonji tu katirangku jai tonji ri ballakku. Iya. Satu kuttu balala. Iya, mudah-mudahan tena sala-sala. Iya, lakuapa mako antu andi, na ballanu ja nukammi tinu kanrenu nutanrakkangi sirunnung di. Ini kana elo ande tea eco. Elo ande tea eco, kuttu balala. Eco dulu balu ande. Kira malasa. Anna nasulengkana andikku kamma pallu kodong soanna kamma palakku bibi jukuna kamma le'ba' bisa kayu. Luar biasa. Luar biasa. Dia kangkanaya. Kami ke piti. Kenapa pila nassu-nassu anjikku male nakubuccu kanre dingin nakusambila pallu cela na tai pandine. Wow. Tena mantonna jari tapalarro. Larronu. Gampang kanjo, ta'bassi gaccina. Bukan rannu, anu, kadunteng kaluku. Deke Bapak Sepuluki. Ayo. Beh. Anne nakutallangngerang kotea, andi suru langiki rannungku suduki nai' ri Batara panganroku. Oh, bahagia. Ulang ini nakana tidak mau juga ini kak. Alhamdulillah. Iya, nakana tea kalenna andikku male, naparepa lakkutana lamakku sissing kodong punna tenaki nacini' ndi. Iya, ini kan gina-gina apa dikana? Lain di hati, lain di bibir. Malu-malu dong. Nakana tea, malu-malu kucing. Malu-malu tapi mau. Malu-malu kucing. Ih, nacini' kucing asing. Allala punna tena kukucini' andi, ilalanna tassialloa kamma tu mama nio le'ba' nipeppeki. Iya, apa iya, iya. Tadi punna le'ba' nipeppeki? Joy. Hampa hatiku. Allako le'baka ero' ri kau andi, nagilimu ne nyawaku ri taenana andi bajingangang nai kau andi. Tidak ada duanya memang. Susah ini. Kopi Talua memang yang terbaik. Dipilih tanah daerah lagi lagu. Allala iaminjo takukullandikku dong punna sa'ra'mi alloa kui-kuina kita-kita pare're. Coba praktek lagi. Mantap. Woi. Panrangku di ngono. Allala punna sa'ra'mi alloa kodong sere mami kugaukang sangingi kau andi kugappa kupariati ndi. Apa mai? Mulai tau mangaribia sa'genna dan nia' ri kongkong. Ii. Sanging nakamajang. Ih, apa tuh betul lagi? Ih. Saya kira nawa-nawa. Iya, makanya nawa-nawa tuh mau main jama. Saya mau main jama. Nirasoki. Allala inai tana tagojang andi talapa'risi nyawana nyawa sileonna borisi kabellai. Kamma anne tassere paruntukanna antara Bantaeng dan Takalar. Sikabellai. Antara Bantaeng dan Goa. Allei. Allala bajiki tanri bellaya kodong punna naseng bandolanga battuki mange kembali bakitto anang di. Oh, ho, ho, ho. Ya tuh baji'na bellaya dia. Iya, sikanakkuki. Sikanakkuki. Battuna. Battuna siparacca'na. Nassibaji. Allala kodi tojeng intu kau andi punna bella matoanta ikatte dodo ia garring tanicini. Memang iya. Manna nia' baji'na jeangang toi kodina. Jeangi kodina. Sigarring-garring apa-apanna. Iya, sigarring-garringi taua tena. Allala kuballeanga balla'na andi tu nasimbanga binanga pare mako tete nakisila balla bakking di. Assala tena la'ba dudu. Cocoki, Bapak. Ah, anu tena maki nakabutta langsung minta, eh. Minta. Langsung mau nyebrang. Antalena pala danna taung. Iya, deh, Pak. Deh. Lalu coba-coba mako limbang andi, nakke lalang rong anu mayu ko mae, na inakke rurapaya mayunu kujalanu tallannu kuselanginnu nai mako kontong tamanu ri kaccikangku. Ipareke seng jambatang, lammalo rawa seng. Ammalo rawanu tallannu kuselanginnu. Ammawannu nai kujalanu pantama ri kaccikangku. Ih. Takkulleko lolo. Allala pegang-pegang nakke rappo cini andi, olora liko kaluku minnya kulaero male panyonyona kuteai andi. Weh, baca nek kau lah, weh. Segala cara. Segala cara. Halala hullulu dijalani. Iya. Yang penting kita bersama kau. Ih, tirasana Bapak ini. Lanjut. Allala antu paling kuteai andi, jangang buleng pakkeona, jangang campaka pakkapena sumanga'na. Punna teko ri nakke, jangang buleng angkiokko, jangang apa? Campaka. Jangang campaka angkapeng sumanga'na. Enggak baca. Allala nia' jangang nakke lakukengko, dile ri appa kayu matea sangingi didi, ingka bulengji sikedeng dile. Mulai minjo tinggi level. Mulai minne naik anne. Mulai minne. Pilangngeri bajiki inne, pilangngeri bajiki. Nakutanangi tolingku. Bukan kecapi biasa. Bukan. Kok mittalluang erang? Luar biasa. Allala jangang-jangang mae sirapiang, male bukkuru salakanaya lappa' loana punna labattu te'ne. Iya. Biasa kammaya. Punna moki nai' sediki anunta, rejekita, janjo carita uliangko. Karena natimburu callaya kodong, ero' kita mulia, nia' cinana kodong tusarro pallu ana' male. Najallakkangki kodina. Tena pasallang apa? Deh, coba. Allala daeng tea mako paeng tea ayang di eka kusunrang jako tedong kuoppo tangko rumah jai sikapana. Apa maeng natea, di? Apa maeng natea? Nisunrangko tedong. Apa adanya. Tena manuntamanya. Ada apanya tedong? Le'ba'mi nakke kupattinriang male sikapaya nabilang ri nia'mo mengo nia'mo mandar ri battang dile. Nia' mengo nia' bandar ri battang. Lima minjo. Musim bilarrena tena memang pada parungga. Rasana. Lanjut. Lanjut. Allala garring apa iandikku kodong nanidampulu abanna kamma kusa'ring garring se're kuruai. Eh, lago, maka garring apa? Ruaji punna tena rammusu pa'daukang. Apa nidampulu, eh? Rammusu kintu. Panas dingin. Allala punna garring nakke lalang tembo annikku male mate tonga pantaranna namatu-matu male poso kunrai kalaung dile. Tena tonji nanibuno tosseng sengkalia punna cinta ja. Nakana, "Engkau yang sakit, aku obatnya." Enjoy, engkanne aku engkau yang sakit, aku yang mati. Nampa pinjo bendi rekeng reso-resona anre kalau sikolling-kolling. Allala tallung taung naung singayang dikku, natena nakaissengang nakabuarrang battu ri kio'nu tonji. Iya. Ini anjo gangku kamma. A'bayuang tadi sini kan si a'bayuang. Allala manna nucakko ri ati andi, nupalengu ri tenara kuasseng tonji andi kawangkennu tea sannang di. Oh. Iya, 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 cocok, eh. Kalau cinta tidak bisa disembunyikan. Mana poeng kemae? Jadi kalau cinta bilang cinta, kalau benci bilang benci. Nagappa memang tau ini, baji' memang tau ini, kaca api na dester anu. Nagappa ngaseng na masih koi-koi. Kok bittalu ada? Sayanna ji tena nikkulle sila'bu-la'buang dudu. Iya. Allala punna singai taua andi teaki kasara duduki salla-salla singai tagaissengang. Iya, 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 iya. Punna singai taua, santai mako. Santai mako. Allala punna kamma antu kanannu kodong, iami lakujarreki natena tommo andi lakuboya ri maraeng di. Iya, mantap. Saya tidak mau cari yang lain. Tena nalakuboya maraeng, Bapak di. Ah. Tidak mau saya cari yang lain. Kamma minjo. Allala sampang se're, se're sama, mende sampang rua se're sama, ero' jakanjo rua tallu pa'risi. Mantap, mantap. Kamu narua jo, nurua pa'risi. Ah, Bapak di. Ah. Iya. Iya, kapan? Allala se're jinjo kucallangko, andi di lima mata karanjennu, iya nucini', andi iya sennu pariati, andi. Oh, ini laguan. Anno deng lagua. Kamu nyoba deh, amma' ji laguan. Amma' ji lagua, sudah mau kapan? Nataba nakke, nataba. Amma' ji. Nataba. Irama baru.